بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى مدافعا عن نبيه الكريم، رادا على الذين اتهموه بافتراء القرآن، واتهموه بالسحر، واتهموه بالشعر، واتهموه بغير ذلك. ثم بعد ذلك يطلبون منه أن يأتي بآية على مرادهم وعلى ما يشاءون، ليس على مراد الله. قد ذكرنا فيما سبق أنه لا يلزم على النبي، على الرسول، أن يأتي بآية على مراد السائل، وإنما يأتي بآية دالة على أنه مرسل من قبل الله سبحانه وتعالى، وأن يكون ذلك الآية على مراد الله. وهذا تصحيح فهم. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إنما الآيات عند الله. ويقول سبحانه وتعالى: قل إنما الآيات عند الله وما يشعرهم أنها إذا جاءت لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. قال الله تعالى: بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. قال الله تعالى ردا على ذلك: ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. قد سبق في تاريخ الأمم أنهم يطلبون الآيات من رسلهم، فإذا جاءت هذه الآيات كذبوا بها واتهموا رسولهم، فهم يطلبون الآية من النبي صلى الله عليه وسلم على مرادهم. الله عز وجل يخيرهم: إن شئتم آية على مرادكم فلكم ما شئتم، إلا أنكم إذا كذبتم بها بعد الإتيان بها أهلككم الله عن آخركم. فهذه هي سنة الله سبحانه وتعالى، أنه إذا أتى قوم بآية على مرادهم ثم كذبوا بهذه الآية أهلكهم الله، ولا يمهلهم ليتوبوا. فرحمة بهذه الأمة ورحمة بنبيها قضى الله سبحانه وتعالى ألا يجعل الأمر كذلك، بل أتاهم النبي صلى الله عليه وسلم بآيات كثيرة تربو على 1000 آية، مما روي لنا، مما ذكر لنا في القرآن وفي صحيح السنة النبوية، كما أحصى ذلك الإمام البيهقي رحمه الله في كتابه الحافل دلائل النبوة. فالآيات جاءت كثيرة، منها ما طلبوا من النبي صلى الله عليه وسلم، وأكثرها غير ذلك.
فذكر الله سبحانه وتعالى نبيه بأنهم لا يمتنعون عن الإيمان لأنهم في شك من رسالته، وإنما يمتنعون عن الإيمان عنادا. فيقول الله في آية أخرى في سورة الأنعام: وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ذكر علماء التفسير أن هذه الآية أنزلت في المؤمنين الذين جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسمون أنهم إذا جاءت للكفار آية على مرادهم فإنهم سيؤمنون. فقال الله تعالى ردا على ذلك: وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة. قد وقع التكذيب قبل أن يحيطوا بالمكذب علما، فما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. وسنة الله سبحانه وتعالى أنه من كذب بالحق ولو كان يسيرا في أول وهلة فإنه سيمضي في ذلك، كما قال الله سبحانه وتعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم، أي نبقيه على ذلك الدرب الذي اختاره لنفسه، وذلك شريطة أن يكون قد تبين له الهدى. فإذا تبين له ثم شاقق الرسول فإن الله يوليه ما تولى. نسأل الله سبحانه وتعالى العافية. من أجل ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم وفاقا لهذه السنة، يقول: إياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار، ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. وقال الله سبحانه وتعالى: ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون، وفي قراءة بما كانوا يكذبون، أي يكذبون النبي صلى الله عليه وسلم. وذكر الله سبحانه وتعالى سنة الأمم في التكذيب أنهم يكذبون رسلهم ويكذبون بالحق ولم يحيطوا بذلك علما. قال الله: كذلك كذب الذين من قبلهم. Allah subhanahu wa ta'ala mentions that the disbelievers desired of the Prophet sallallahu alaihi wasallam a miracle according to their discretion. They wanted him to provide them with a miracle that would be according to what they wanted, what they requested, a miracle upon request. And they came with all kinds of fanciful requests. We mentioned that it is not a condition, nor is it even appropriate, that the prophets and messengers come to their people and provide miracles based on what their antagonists desire of them. This is not something which is the purpose of a miracle. The purpose of the miracles of the prophets and messengers
and the signs of their prophethood is that Allah subhanahu wa ta'ala named their miracles as not mu'jizat, He named them as ayat. Ayat. He referred to the miracles of the prophets as evidences, signs. And that is really gets to the core of what the purpose of these miracles are. It's supposed to be a sign, an evidence that is beyond any doubt, beyond any reasonable doubt, that this is in fact a prophet from Allah subhanahu wa ta'ala. This is the purpose of these evidences, of these signs, these miracles. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam was sent with a plethora of miracles, as was mentioned by Al-Bayhaqi and others, rahimahumullah, of the scholars of the Muslims, that the Prophet sallallahu alaihi wasallam's miracles were more than 1,000. If we were to really go through all of the miracles found in the Quran, mentioned in the Sunnah, they're more than 1,000. So it's not as if he didn't provide any evidence for his prophethood. This was provided abundantly. Rather, what it is that they wanted it to be according to their choosing, according to their request. However, the people that requested specific miracles from their messengers never believed. They would not believe, because they had already predetermined and decided that they would not believe no matter what this prophet or messenger showed them or brought to them. It was an issue of arrogance and an issue of antagonism, not an issue of doubt. They may express doubt. They may say, we doubt this, but in their heart of hearts, they do not doubt. And no one can doubt after having met with a prophet or messenger and seen the miracles and seen the substance of this prophet or messenger's religion, would doubt. This doubt is unfounded and illogical. However, it's an issue of antagonism. We want to come up with any reason where we can exonerate ourselves from the shame of rejecting a messenger of God. And so they come with these fanciful requests. And the Prophet ﷺ and the prophets and messengers are not in any way obligated to honor these requests, because they are not part of the message. So they say, if he is truly a messenger, why doesn't he provide us with miracles like the miracles of the prophets that preceded him? The scholars mention, in reviewing and researching the Prophet sallallahu alaihi wasallam's life and legacy, they mention that there has never been sent a messenger or prophet except that our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has been given similar or superior miracles to that prophet or messenger. As an instance of this, Musa alayhi salam, one of his miracles was that the sea parted, and the miracle of the Prophet sallallahu alaihi wasallam is that the moon was parted. It's mentioned as well in the Quran that Isa alayhi salam was able by the will of Allah
to have the dead speak. And this happened after the Prophet ﷺ, in the time of the companions radiyallahu anhum. And Ibrahim alayhi salam, one of his miracles was that he was thrown in the fire and not burned. And this happened with one of the tabi'een in the time of the companions, in the time of Umar. Abu Idris al-Khawlani, the great muhaddith of Dimashq, the tabi'een, was in his home sleeping, and his entire house burned down around him, everything, and he was left unscathed. And subsequently, Umar radiyallahu ta'ala anhu demanded to meet Abu Idris al-Khawlani after this incident, etc., etc. Anything that is considered miraculous for his ummah is part of his miracles as well, sallallahu alayhi wa sallam. But the issue here is not just that. We have an overwhelming body of evidence supporting the validity of the Prophet ﷺ's message. The issue is, as Allah subhanahu wa ta'ala says, no people, not a single town that we have destroyed has proceeded except that they as well ask for a sign, a miracle, according to their discretion, and when it came to them, they rejected it and refused it. So if that is the case, and that is the pattern of history, shall we expect these individuals to believe and to break that pattern? Obviously, the answer is no. Highly unlikely, if not impossible. قال الله تعالى ردا على قولهم هل هذا إلا بشر مثلكم قال الله تعالى ردا على ذلك وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما أرسلنا قبلك قبل النبي صلى الله عليه وسلم من أنبياء ورسل إلا رجالا رجال جمع رجل والرجل كما هو معلوم الذكر البالغ وهذه من الشروط شروط النبوة كما يذكر علماؤنا رحمهم الله تعالى فالنبوة لها شروط لا تكون النبوة لكل الناس من هذه الشروط الذكورة لا بد أن يكون ذكرا فلم يكن من النساء ولا من الإناث أنبياء ولا رسل لم تكن نبيات ولا رسولات وإنما هم كما قال الله رجال هل هم رجال من الإنس فقط أم من الجن والإنس؟ خلاف بين العلماء والذي ذهب إليه الجمهور وهو الصواب أن بني آدم اختصوا برسالات الله بعد إهباط آدم عليه السلام من الجنة ذكر الله سبحانه وتعالى أنه جعل النبوة والكتاب في ذرية نوح وإبراهيم عليهما الصلاة والسلام فليس من ذريتهما من هو جني بل كلهم إنس
وأما قول الله سبحانه وتعالى: يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا، في سورة الأنعام، فهذا عموم أريد به الخصوص، كقول الله سبحانه وتعالى: مرج البحرين يلتقيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. اللؤلؤ والمرجان يخرج من الماء المالح ولا الماء الحلو؟ المالح فقط، صح ولا لا؟ لكن الله يقول يخرج منهما، فهذا عموم لتناسب اللفظ أريد به الخصوص. فكذلك ألم يأتكم رسل منكم عموم أريد به الخصوص لتوافق اللفظ. فشروط النبوة الذكورة، وشروط النبوة أن يكون من الإنس. هل كان قبل آدم عليه السلام من الرسل أو الأنبياء في الجن؟ هذا قول له وجه وله حظ من النظر، وقد يكون، بل قد يترجح ذلك إذا كان ذلك كما قال الله سبحانه وتعالى حكاية عن الملائكة أنهم قالوا: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. قال بعض المفسرين: قاسوا ما سلف من أحوال الجن الذين سكنوا الأرض قبل الإنس على ما سيكون من أحوال الإنس. فإذا كانت الجن تسكن الأرض قبل الإنس ومنهم إبليس وكان منهم ذلك، فيترجح أن لهم رسل وأنبياء، ثم بعد خلق آدم كانت النبوة والكتاب في ذرية آدم عليه السلام. فلا بد أن يكون ذكرا إنسيا، ولا بد أن يكون حرا. فما سمعنا بنبي ولا رسول أرسل وهو مملوك. قد يسأل السائل عن يوسف عليه السلام، لكن سن النبوة 40، ويوسف عليه السلام كان معتقا، كان وزيرا عظيما في مصر. فلم يصح أي خبر أن نبيا من الأنبياء كان مملوكا حين إرساله وحين نبوته. كذلك لم يصح ولم يثبت أن نبيا من الأنبياء أرسل من الإناث. فهذه شروط، منها كذلك الأمانة. لا بد أن يكون النبي قبل بعثته وبعد بعثته أمينا، لا يعرف لا يعرف منه كذب إطلاقا، وإلا لعير بذلك. كذلك تمام الخلق والعصمة من شروط النبوة. العصمة من الكبائر باتفاق العلماء، العصمة من الصغائر، الإصرار على الصغائر باتفاق العلماء،
العصمة من هفوات الصغائر مختلف فيه بين العلماء. من قال أن للأنبياء ذنوب من الصغائر يستدل بمثل قول الله تعالى: ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، فأثبت الله له ذنبا، لكن هذا الذنب ليس كذنوبنا، ليس كذنوبنا. وكذلك الصغائر التي تمس بالمروءة معصوم منها كل نبي ورسول، حتى لو كانت صغيرة لكنها تمس بالمروءة. مثل ماذا؟ مثل النظر المحرم أو الجس باليد المحرم، كمصافحة النساء الأجنبيات والنظر وهكذا، هذا معصوم منه كل نبي ورسول. فهذه شروط ذكرها العلماء في النبوة، زادوا على ذلك، وما زادوا من ذلك مختلف فيه بين العلماء. فالله عز وجل قال: وما أرسلنا قبلك إلا، هذا حرف استثناء، إلا، ويدل على استثناء كما يقول العلماء، علماء اللغة: استثناء مفرغ، مفرغ من أعم الأحوال، يعني ليس ثم رسول ولا نبي قبلك إلا كان رجلا أوحي إليه من الله سبحانه وتعالى. قال الله: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. هذه آية مكية، وأهل الذكر في الآيات المكية كسورة النحل، سورة الأنبياء، المقصود بهم علماء أهل الكتاب، إذ كانوا أهل الذكر يقرؤون كتب الله ولهم علم يختصون به دون مشركي العرب. فأمر الله سبحانه وتعالى بتتبع أحوال الرسل عند أهل العلم، وأمر الله سبحانه وتعالى أن ينظروا في سيرة رسولهم. قال الله سبحانه وتعالى: فقد لبثت فيكم عمرا، فقد لبثت فيكم عمرا. ما معنى هذا؟ هذا إشارة من الله سبحانه وتعالى أن ابحثوا وانظروا في سيرتي وفيما سلف لي من أيام بين ظهرانيكم، وانظروا هل هذا يتوافق مع سير العلماء، سير الأنبياء والرسل من قبلي. ما كنت بدعا من الرسل، لا قبل البعثة ولا بعد البعثة، لست فريدا ولا جديدا طارئا على الرسل، بل انضم إليهم انضمام الأخ مع أخيهم. قال: وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala here also responds to their statement, their antagonism, when they say, he is merely a man just as you are men. Why would you follow a man just like yourselves? He should have been an angel. He should have been this. He should have been that. He should have been from another country. He should have spoken another language. All of these silly things that they came up with. And so Allah subhanahu wa ta'ala addresses this and He says,
That which translates to, and we have never sent before you except, meaning as messengers or prophet, except men whom we send revelation to. So then ask the people of knowledge before you if you do not know. So here we have a couple of things. Number one, Allah subhanahu wa ta'ala mentions that He has always sent men. And that is one of the conditions of prophethood. All of the prophets have conditions, unanimous criteria that they meet. Number one, they are all human beings. They are not from the jinn. And that goes back to the nature of the jinn, that they are obscure from us as humans, but we are not obscure from the jinn. And so it would stand to reason that messengers and prophets from the time of Adam until the time of Muhammad sallallahu alaihi wasallam would all be from a people that everyone could observe and see and have access to. Allah subhanahu wa ta'ala mentions that He placed prophethood and He placed the book and the revelation in the offspring and the lineage of Nuh and Ibrahim alayhim as-salam. And there is no jinn from their lineage. Number two, that they are male. It must be male. There are no female prophets. There are no female messengers. And that is clear with regards to in reading the Quran, and that is the correct opinion. Very, very few scholars throughout history have ever viewed that a woman may be a prophet or a messenger. A prophet such as Maryam alayhi salam or Musa, these were not prophets. They were merely righteous women. Allah subhanahu wa ta'ala says about Isa and his mother, Maryam, and if anybody in the whole Quran of the women mentioned is more likely to be a prophet, it would be Maryam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala says, ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. So Allah mentions the height of her stature and says that Isa, the son of Mary, was but a messenger whom messengers have preceded, and his mother was a person of high ranking in righteousness. If she was more than that, he would have mentioned that she's a prophet or that she's a messenger. Likewise, another condition of prophethood is that the prophet be emancipated, not be a slave, owned by another person, because this would limit this prophet's ability to spread and propagate the message of Allah subhanahu wa ta'ala. So when a prophet is sent, they are sent as free. Another condition to prophethood is morality, trustworthiness. They cannot be immoral, untrustworthy, deceitful. Not before prophethood and not after, certainly. Likewise, general morality
that is protected by Allah subhanahu wa ta'ala, which is referred to as al-isma. Al-isma means that they are protected and prevented by Allah from committing major sins, from consistently committing minor sins that are obscene or perverse in nature, and whether they is it possible for one of them to commit a minor sin, not continuously, and not a minor sin that is perverse in nature, or not? This is a difference of opinion amongst the scholars of Islam, after agreeing on all of the previously mentioned things. And so all of the prophets and messengers who preceded the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they were of this caliber and they had these descriptions. Allah subhanahu wa ta'ala then says, ask then the people of knowledge if you do not know. This is a reference to the people of the book, predominantly the Jews, because they are more of a people of knowledge. And so this is a challenge to trace the lineage of the prophets and messengers in the previous revelations of Allah subhanahu wa ta'ala, and to compare the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam in those descriptions. And does he fit that criteria? Is he unique in any of those senses? The answer is no. And you will find a solid, connected, interwoven chain of prophethood from the time of Nuh alayhi salam to the time of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.